We're good? Okay. Excellent. Công khai câu mà, phải vậy. Cho công khai đi. Công khai câu. Ready here, quay. Mai là mà nóng nè điều here. Khi nãy mà lên nuông béo. Translation, we invite you to come forward, come closer. Well, very good. I hope that you had a good break. Tao ngạc nuông đi ngang làm gì? We're going to now transition into our final session together. Atop na tuwi na atop na ihun atop na hun kipan kik ni. And the previous session was actually titled Train Up a Parent. Dena igen ni na itate makai dan ding tu hiya. Now we can talk about training up a child. Tu na pen itate koi chibang na pan ta ding. But I want to remind you of a website that you can visit after our time together is over. Na hun na le mu chiang ina ya website sunga na the ding uchi pen khat veong gen kik lai ning. And again, that's heartbeats4home.com. Heartbeat china s pana number li home.com hi. And we'll try to update you with resources and things for your home. Na in wa zat the ding ina ko tu khat pe ong ki update ding hi. Let's visit a Bible text that we just saw in our last session together. Dena isim late sung khat ve en ki lai ni. In Psalm 78, 6 through 7, I'll read the whole thing and you can read the whole thing as well. It says that the generation to come might know them, the children who would be born, that they may arise and declare them to their children, that they may set their hope in God and not forget the works of God, but keep his commandments. We're talking about raising children, but we're talking also about how God takes what we taught our children to teach their children's children's children. Hitanga la siang tu ina eite ina itate tunga itason te tunga amau khat khit khat akihil son son ne de na gen na la te som sai de giat ane gu la sagia tua ina mau khit a khang te le aswang nai lo na pang te na ngon in theya amau te zong ata te u tunga again son thi na ding u a hi tua hi le amau te in amuan na u pasian a ngading u a anasep sa te mangil loin ama thup yak te zui ding u hi. This is how God chooses to continue his story through the families that are raised up. Pasianina hibangina in kuan khat hoi tan makai dinga to in kuanin aban bana makai suk ding chi ade na hi. That's why one of my favorite Bible texts on parenting is actually one that progresses beyond just us as parents. Toi changina kar de ma la siang tho mun khada hi pau nak som ni de ni na sunga hi tate makai na pen itaten amau itate aban bana zok ding pasiani jahi. Proverbs 22:6 says, Pau nak som ni de ni ane gu na sunga train up a child in the way he should go, ta pen amau pai na ding na muna makain and when he is old he will not depart from it. amma ongol chena to panina pial non lo ding hi. Here's the thing, this is a proverb, not a promise. Hi tenga pen kam chiam hilowina hil na hi. Now a promise, people make promises, but people break promises. Hi tenga kam chiam mi hing ten kam chiam mi piak chena kam chiam ki pal sathi. And I've seen people use this text as though it were a promise. Mi tampi takin hi pen kam chiam bangina thui hilina genu hi. And they get upset because they say, God, I trained up my child, I did everything right, I did everything that I could, and yet my child is no longer in the church. Mi de na hebang chiam chile to pa o ken katate pantai na makai na pingina ayang na mau te na tu na biakin ang tung non biakin nu siaw hi abang chi hiam chi na hi pen kam chiam sao hi. But see, the interesting thing about Proverbs Hi tenga pau nak sunga kam chiam hilowina pau nak a hi na thu en ni alung lut hoya. well, for one thing, the Proverbs were written, most of them were written by King Solomon. Hi pau nak bu pen atam zo pen kumpi Solomoni gel a hi. And there's a lot of wisdom in the Proverbs. Pau nak sunga pil na tampi tak zong hi. But the interesting thing about Proverbs is that Solomon writes very systematically. He writes, if, then, if, then. Amma ina hi Solomon lai agel chena hidan hile ichiding hi hidan hile ichiding hi china aban ina to bang ina gen lian hi.
So King Solomon writes, if you train up a child in the way they should go, then when they are older, they will not depart from it. อามานะตาเตเป็นอามาวิตดนะดิ่งลำเปียหอยตะกันนับปัตตาเลยอาเตกดงนะลำเปียนอนหลดิ่งฮีจีนะฮีเละตัวจีดิ่งจีถูกแกนฮี But here's the thing, somewhere in the middle, อายังงี้นะอากิกาลักขดา they may go astray. อามาเตนะลำเปียเทฮี They may do things their own way. อามาอุดบังขัดเปียวฮีเทฮี They may leave the church. เบียกินจงนุเสขะเทวฮี They may leave the faith. อุบนาจงขะสวเทวฮี You may be at odds with your child. นะจงลำดังสักขะเทดิ่งฮีเต But what Solomon writes is if you train them up in the way that they should go. ยะสอนมุยนะนาตาเตตดนะดิ่งลำเปียหอยตะกินปันตาเลยจี And as a praying mother, as a praying father, สุงเงินหนูเลยป่าเต if you do that, นายหิตักปิวเลย then the natural result is that when they are older, they will come back. ตัวบางนะทุงเงินนาตัวหอยแต่นายหิตักปิวเลยอามาเอาแต่เปียลุโซกินะอาตบนะองกิเลกิกเว They may not set foot in your church, ตัวเบียนั่งกิขบนาเบียกินะจงฮิปะโลกเที but in their mind and in their hearts, อายังนะอาลุงซิมเลอาลุงตังสุงะ they will come back. องกิเลกิกดิ่งฮี And that's the beauty of a proverb. ตัวเป็นเป่านักยหอยนาถูฮี It's much more than a promise. กำเจียมสังอินาจงทุปิโซลาฮี It's very much an if then. ในตัวจิวเละตัวจิดิ่งจี So we want to get the first part, the if right. อามาไซนะเละถูแกนมาสนีนะตัวจิวเละจิถูแกนมาสนี We want to train up our children in the way they should go. เอเตนะอิตาเตเป็นอามาวิไปนะดิ่งอ่ะกิมาไก่หนุ่มฮี Now, this is very interesting because I intended to have this second portion be about discipline. ฮีแต่งะตัวอันนี้นาอาเป็นตาเตไซดันถูดิ่งอะฮี But the Holy Spirit led in a different direction. อายังนะข้าเสียงถูนะอดังลำปีขัดตัวองมาไก่นะ So I want to share with you a book. ยาหลายบุขัดองเกนองหลักหนัวมิง The book is called The Sticky Faith Guide for Your Family. ฮีแต่งะฮีหลายบุอินกวนอาดิ่งจีฮีหลายบัว Not stinky, but sticky. ฮีแต่งะอันนี้ฮีเลยนะอากิมัดจีดีฮะ Now, the idea is behind, they have a couple of these books. ฮีหลายบุนงะพอขัดถูกิเกลฮี The idea is that faith becomes sticky, that your children learn what faith is, and it sticks with them as they leave the home. ตัวอันนี้ฮีเลยนะอากิมัดจีนะเกนนะอุบนาต้องหอยตะกินฮีตัวอุบนาอินะนาตาเตวเป็นน้ำมัดนะนาจุยตอนตุงดิ่งฮี So I told Pastor Mang, instead of, let me put it this way, there will be a question and answer time at the end of this particular session. เดนากะกิโหนาว่าฮีแต่งหุ่นมันคิดเจนะโดดนาจงนั่นเอวเลยนั่งไอสุนโคโลนาอมดิ่งฮี That perhaps you have some questions as a parent หนูละป้านะฮีนาวคาดูโตนาโดดนบุสงอมคาเทดิ่ง or as a married couple. ไอเกเลนูปากิกาสงทัวฮีสงอินะ And I'd like to, with God's help, be able to talk about those things. ตัวแต่งแค่เปลงปัสเซียนหูนาตัวเดนเจนกิกุมเทเดียนลาเมนิง And maybe discipline will be one of those questions that you have. ตาจะใส่ด่านสงนาโดดนาอุสงอมคาเทดิ่งฮี But for now, we're going to talk about your sticky faith. ตัวน่ะฮิตังะองมัดนังองอุบนาถูเกนนี่ Practical things that you can do in your home นาอินสุงวะนังอีฮิด้านนาจุยด้านถู so that your children can learn and take those things with them as they grow up. นาอินสุงปันวันนุนตากด้านอุบนาตัวนักการส่วนด้านเป็นนาตาเดนตัวนังอุบนาเป็นองชินโตดิ่งฮี So 2 things right here at the beginning. อปัตนาดีนะทุนิอมฮี Number 1, ขัดนา do not underestimate the power of the warmth of your home. นะฮิตงะนะอินกวนสุงวะนวบสักนาหนวนะตาเดนขลุมอินนวบมาสักนาเป็นแนวง่ายสุดกิน And I don't mean the temperature, like setting your house to like 80 degrees. อินสุงนวมอินสุงลุมขลุมอิจิเป็นอารมณ์มาบทตัวอิตาเตฮิโลวินะอินสุงะกิถวนะนวบนาทัวเกนฮิง Think about it as the warm environment that you create in your home for your family. อินกวนขลุมจีนะอินกวนนวมฮิเทนะดิงหอยตะเกนะมุยบุญตะเกนะมังไก่ดิงกิสัมฮี Think about inviting your children's friends to your home. ตัวเจนะอินสุงะนะมังเงโลดิงะนาตาเตยลมเตจงนะอินะสัมดิงฮิวเต Think about your home as a hub, as a place
for others to learn about Jesus in your home. ตัวนาอินุเป็นมิดังเตอินนาตาเตวเลนาตาเตลมเตวินะเจซูทูอาสินนาดิงุนาอินุอิสักดิงเฮียวเต As Heather, my wife, and I have talked from time to time, we've learned the things that our parents did in the neighborhood in which we grew up. ก็นูปาจงกิคุมเซลินะตาเตอีตุงปนินะกิมละปามกิฮูซาบนาทุกกิคุมเซลุฮี Heather's parents knew everybody on the block. กะจีกะซุงเตนะอามาวีเวงแคมเปมีแคมเปเทฮี Heather's father was a construction worker. เอากะซุงปาเป็นconstruction นะเซมฮี And he would help in different areas of the neighborhood. เวงกิมปามเตอตัวมตัวมินะหุคอยกอยฮี And Heather's mom กะซุงหนูแล้วเลยนะ is an excellent cook. อามาเป็นอันฮวนเสียมมาฮี And so Heather had a lot of her friends come through her home, and a lot of family members come through her home. กะจีอินะอามาอิลอมเลกวลเตเนอินะอาอินะจะปิเซลฮี And they love to be there, and they love to stay there. กะซุงเตอินเป็นอารมณ์กวลเตนวมสมะมาฮี Even I enjoy going there and eating the food and staying there. อามาอิลอมเตไปกิโลยาเกยมะเหมือนจงกะซุงเตเกี่ยวไปเป็นนวมสาเฮง And in my home and in my family, growing up with my parents, ก็อินกวนสงฮีเลยกะอินกะนุกะปาเตตกะคันเขียดดานุเป็น my mom would invite all of the boys in the neighborhood. กะเวงกิมวัวปัสสาวะโนเต็งเกยกวลเต็งเป็นองสับสักเดนุฮี And on Friday nights, we would have worship. Friday นี่ตากบังเลยกะเวงกิมแฟมปามเตียวโตเบียกเบียกนาในคอมฮิง And here are these street kids อีเต็งอ่ะลำดุงอ่ะนะปัสสาวะโนเตนาปังโนเตเป็น who out during the week are cursing and saying these horrible things to each other. อามากาลักสุงเตียกีโกนากีเกนนากีตดนากัมมัลตัวมตัมปีตักอาซาหินาปี Some of them whom I'm afraid of. พอคัดเตบังอินะอนุละปาเตกีตา On a Friday night, we're all sitting in the living room singing Jesus Loves Me. Friday นี่นิตากเจียงนะแรงละคานะเจสุนองยีที่จิลาสักเจียนะกีตากันเนโลเตนังอน And sometimes I would catch some of my neighbors riding their bicycles down the street. คัดเวกะเวงปามาไซเคิลโตอไปเตอินะ Singing deep and wide, deep and wide. ดีบเอ็นโวยจิลาเตของอาซาสงกะจาฮี So my parents, Heather's parents, understood the power of sticky faith. กันหูกะปาเตนะตัวเป็นฮิอุบนาฮิทูเป็นอุบนาต้องกิมัดจิทูเป็นองหิลฮี The power of making your home a hub, a safe place. อินสุงเป็นฮุซามนาวางเล็ดนาเป็นกิมุเทฮี But you know what? Time has evolved and things have changed. หุนเตจงไปนาเตจงกิเคลฮี And like any good thing, นาขัดหอยขัดเปเปเป็น if used too much, ตั้มสัตลวดเจียงอินะ it becomes a bad thing. อาเซียสวากี How many of you have phones? ฟงอันนี้กว่าเต็ง Okay, that should be most of us, right? Phones nowadays, just listen to some of these statistics. ฮีตังอากิกันเขียนนาทูเอ็นดีนี่ 58% of this generation possesses a desktop computer. ทุกครั้งหุ่นมีจะสอมงานเล็กเกียร์ดีนะเดสก์ท็อปคอมพิวเตอร์นี่ฮี 61% of kids today own a laptop. นาวปังเตอินะจะสอมกุกเล็กเกียร์ดีนะ68 61. สอมกุกเล็กขดีนะแล็ปท็อปนี่ฮี 18% use a tablet or an e-reader. จะสอมเล็กเกียร์เตนะฮีอันนี้เอาโน้มมาแต่ต่อยทีเตนี่ฮี Okay, we're thinking about middle school age children. นาวปังโนซางกุมสอมวาลุเตกี่ปัน Here's the crazy thing. Here's the king of all technologies. 90% of our young people have a cell phone. ขังหนูเข้มปลุกตัวขังคนน่ะมีจ่าสอมกวยน่ะฟงเนวฮี What's fascinating to me is that I am a lover of technology. เกี่ยบังฮีเสร็จวันเด็กอดีตพอดีขัดกะหินาโตกะลุงองลวดมาขัดเป็นน่ะ And before I read this, ฮีกะซิมไว้น่ะ I had already been thinking of how to get my daughter a phone. กะตานูเป็นก้อยบังหุ่นเจน่ะบังเจียงน่ะฟงสั่งสักดิ้งจิกังไงสุนี
And you see, I ended up getting my daughter a phone. อะตอบน่าจะกัตนูเป็นฟงขัดเปียหิง Granted, she only is able to use it to be able to listen to podcasts and to be able to listen to music. กัตนูเกียงนั่งทุกเกณฑ์น่าเละลาเบกง่ายเทดิงฮีเดจีน่ะกับเปียหิ Because it doesn't have a chip in it. บางยามจีเดฟงสุงอดังเอเทนดิงอดังเตอมโลฮี But it still falls under this category. She has a phone. อามาเป็นจงเป็นฟงนี่ละก็กิเฮลเวฮี How many of you, when you go to sit down at the dinner table, someone's got a phone out? อันนี้เดียนักกิทอยเจนะฟงองลองกว่านับพอขากอมเฮียม There have to be boundaries. We can't say that just remove all phones and we're not going to use technology anymore. เอเตนะฟงสั่งโหลดิ้งเซตวันคอมพิวเตอร์เดียบังมาสั่งโหลดิ้งจีบังเสียนส่วนเกี่ยวกับที่อมโลฮีได้ฮีกูฮี We live in a technological age. เอเตนะทุกครั้งงูนะฮีเซตวันเตจัดหุนฮี But we need to be smart about how we use our technology. ไอ้ยังนะก้อยจีจัดดิ้งจีเป็นเอเตนะพิลวางมากูฮี So here are a few different techniques that you can use in your home. ฮีเตงะปอลขัดอินสงวนนัจัดเทดิ้งกิคุมนี่ Here's something fun. If you are at home, แกนเตนะนังอินสงวนนาอมเล่ establish some kind of place where people place their phones when they come home. มีอินกวนสุงปีเดียฮิโซนะองไปเจนะฟงเอ็ดเทนะดิ้งมุนขัดเซอิน Think of like a phone basket. แกนเตนะฟงกุยนาบาสเกตกวงเตฮิโซอิน And Heather's going to do this when we get home. I just know it. กาตานูเอนโซอินะตุนเจนะตัว When everybody comes home, they put their phones in the basket กวมาแข่งพวกอินะตุนเจนะตัวบาสเกตสุงฟงกุยดิ้ง until a specific time. หุ่นอากิเซหุ่นตุนมาเสีย Maybe you give everyone an hour to check their emails, in the evening or to check their text messages. But outside of that, that phone goes in the basket. ตัวฟงบาสเกตสุงนะฟงเตะกุยสักดีนะนี่ขัดดีนะในขัดสุงไอมีอะไรจนไม่ใช่ไอหุ่นดิ้งกุยดิ้งตัวโลงาตัวบาสเกตสุงฟงอมดิ้งฮี Especially for this next one, the dinner table. เดียกันนะฮีนี่ตากันเนี่ยนะสบอย Heather established a rule in our home that at the dinner table there are absolutely no phones. กตันูเกี่ยงเกนี่นะนี่ตากันเนี่ยเจนะบังมาฟงต่อยเทโลจีฮิง So here's a couple of things you can do. Let's say you're at home and, well, let's give an example. You go out to eat with your family. เกนเตน่านะโนอินกวนนะปัวอันเนคอมดีนะไปดิ้ง And you make an agreement with everyone. มีอันนั้นเวกแคมปัวกิทุกิมนาขัดนี่ Everyone puts their phone in a stack. ตัวฟงกุยนาดิ้งตาวะเวกากุยดิ้ง The first person to reach over and get their phone for any reason ตัวฟงอัลมาซาซาเป็นหางบังหางไอ้ส่วนอัลมาซาซาเป็น they have to pay the bill that night. ตัวนี้ตาก็อันเนี่ยเป็นสุ่มไปดิ้ง So let's translate that to the home. First person to reach over and grab the phone out of the basket during dinner time. ตัวปัวไปน่าเป็นตัวอินสุงเอ็นนี่อินอันเนี่ยลายตะกันฟงอลองมาซาซาเป็น has to wash the dishes that night. ตัวนี้ตากวงแค่ปัวมันสอบดิ้ง Do something creative. ตัวมาเดนอกผ่วนตอมดิ้งหิวเตะ Set some boundaries in play. น่าแค่ปัวได้คงดิ้งหิวเตะ Guard these special places in your home. ที่เป็นนาตาเตวาดีนะมุนหอยดีนะหอยตะกันได้คงชิดเสร็จดิ้งหิวเตะ The first one is the dinner table. มาสเป็นนิตากอันเนกนะ Make sure that dinner table is sacred. ฮินิตากอันเนกนะเป็นหอยเททุบยุเทเป็นดีนะบอดิ้งหิวเตะ Try to make at least one meal a day at the dinner table together. นิตาขัดเวอตอมเป็นอันเนคอมเด่นดิ้งอินกวนกิมินะอันเนคบดิ้งเป็นหันจำดิ้งหิวเตะ Maybe for some of you it's going to have to be in the morning during breakfast. พอขัดเดียจิงสังตุงอันเนคบกิมเป็นเทขัดดิ้งหิวเตะ Good luck. กำพาวน์ If possible, make it at dinner time when everyone comes home. ตัวฮิเกลนักกิมหุ่นเป็นนิตากันเนคบนายตรงนี้นะ Learn to begin asking those questions. How was your day? Tell me a little bit about what you learned today. นิตากันเนคบดิ้งใจนะตัวนี้บางจีนิวเฮียมนักกิมเฮียมนะตัวเฮียมบางจียามจีเป็นอินกวนปีตาเตตัวหอยตะกันนักกิโฮสิทธิ์กิกุมสิทธิ์ดิ้งหิวเต
It's fascinating the things that I've learned, and I was trying to find a quote here. ฮีแต่งะขัดองชิมนัวมิงทุปีกษักขัด And I may just have to pull this out of something that I've learned in my doctoral program. ยะดอกทรากกะลายกสินขัดตู Okay, here it is. They quote it as well. Kids who have dinner with their families seem to make better choices, avoid disorders and high-risk behaviors, including depression, delinquency, drug and alcohol use. And while you're figuring out how to translate that, let me just say I've actually seen the research done on how teenagers, the people that they hang out with, the people that they socialize with, the things that they get in trouble over, it dramatically drops when they have that family time at the dinner table. เฮียแต่งะนี่ตากอันนาวปังเตตอนเนขบนาอินะนาวปังเตียริงอินะทุกเข็นสัตนาวหอยสักจอยนตอคิดจังอินะกำตัดหอยทุมันเหล่านาเตหอยสักตัวมินเจียเลยต้องหอยเหล่าเตียวหิเละลุงเกียรนาเตียวฮีจงอินจะตุยเละกุยเทคำเทจัดนาเตียฮีจงอินตัวบังอาจังเตียดิงนางอนินจงหอยฮีเจียเวนี่ตากอันเนขบฮะกิโหขบเป็น So you think to yourself, well, how can I connect with my family? How can I connect with my children? How can I make my home better? ไอ้เต้น่ะก้อยจีบังเงินกับอินควนส่งหอยจะเทดิ้งอ่ะกับอินควนปีเต้มีมาลกิมตัวก้อยจีบันกิจบนาหอยเทดิ้งยามจีเป็นไงสุนดิ้งฮีห่าง Here's one simple way to do that. ฮีแต่งะใบมาออลมาขัดอมี Set some boundaries and make the dinner table a sacred place. ได้คงดิ้งห่างตัวคิดเจนะนี่ตากันเนียกนาเป็นหอยตะกินะทุบพิสักดิ้งฮีห่าง The second thing that I want to talk about is in the same area, in that kitchen space or that nook where you guys may spend some time eating together. อันนี้นะอันเนียกขบนากิมมาเดนี่ตากินะอันเนียกนากิมวะตัววิลขัดในดิ้งฮีเต And this is called the praying chair. ตัวเป็นบังอินกิสามียามจีเลทุ่งเอ็ดนาตุดผะกิจีฮี Designate some spot in your eating area, some chair as the praying chair. นะนี่ตากันเนียกนาวะตุดนาคัดเป็นทุ่งเอ็ดนาตุดนาจีนะเสตัวมดิ้งฮีเต And this chair then becomes the person who sits in the chair becomes the person who gets to ask the questions on how everybody did that day. ตัวตุดนานี่ตาอันเนียกนาดิ้งอ่ะอันเนียกนาวะตุดนาตัวมวิลเวลคัดเป็นนะตุเป็นนี่นะตัวนี้นะบังจีเนียมจีเป็นไว้พวกมันละดิ้งดงดิ้งมีมาลกิมตัวนี้นะเหน้ำยำนาลุงนัวมยำจีไว้พวกละดิ้งเป็นตัวตุดนาตุดิ้งฮี So if a child wants to be able to be the one to say, okay, Daddy, how was your day? Or Mommy, tell us about your day. นัตตาเตลักวขัดินนัวนั่นเสพนาป้านั่นเสพนาตัวนี้บางจีนี่ยามจะองอดงนวมขัดหิเล The only prerequisite or the only thing that it's going to cost them ตัวบังอาไม่นะอดเทนะดิ้งนะบางหิดิ้งยามจีเล is praying that evening ตัวนี้ตาเป็นอามันทูเงินดิ้ง for the food and for the family. อันนาดิ้งเลอินกวนนาดิ้งอัมทูเงินดิ้งอทุดงเตยนะ So if you have the children setting the table, นาบางเตตุดผาสบวยกอยเดียนนะโซเล have one of them decide who's going to sit in the praying chair. ตัวนาบางเตลักขัดอีน่ะไว้พวกละดิ้งตัวตุดนั่นตัวกวดตัวดิ้งจีอามาไว้หอมดิ้งฮี Because here's a little secret. ฮีแต่งะทุสิมขัดอมฮี If you want your children to participate, นาตาเตจงกิเฮลดิ้งนาลุงรุดเล let them lead. อามามากายสักิน So this praying chair now becomes a place where they learn how to pray and a place where they learn how to lead a conversation. ตัวบางอินะทุ่งเอ็ดดิ้งทุ่งเอ็ดอามันสินเบกโลวินะกิโหนาก้อยจานะกิโหกิปันดิ้งจีเป็นอามาองมากายดิ้งฮี Remember, we're training our children how they should go. ตัวบางอินะอันเอวทุ่งอินะมากายด่านะฮีจงอินะอภัยนะดิ้งวัวนี่ดังเจนะมีตัวกิถวนะดิ้งวัวเอ็นลำหลักขอดิ้งยัง So one of those places is at the dinner table. นำมาขัดนานี่ตากอันเนกนาตุดนาขัดเป็นตัววิรักก้อยดิ้งตัวขัดนาฮี Making use of a praying chair. ตัวเป็นทุ่งเอ็ดนาเต้าขมจีดิ้ง But here's a third place. ยะทุ่มนา Conversation couch. กิโหนาตุดภาษาจีมา Now you may say, what is a conversation couch? กิโหนาตุดภาษาจีเป็นบางยามจะขัดดิ้งอยู่แต่ Well, it's just a couch. ตุดภาษาตัวฮิเลลฮี But if you designate it, if you make it a special spot,
ตัวตะกะมุนขัดเป็นตัววิวานักกุยหนักเลย Really cool things will happen. ตัวตั้งหอยมันพม่ามาขัดองเปียงดิ้งอ่ะ So if you want to talk to your little boy or you want to talk to your little girl and you want just the two of you to have a conversation, ตัวนาตาเตตัวเฮจงอินะนาตานูเตตัวเฮจงอินนังเลยอามาเบกกิโหนาดิ่งมุนตัวเป็นกุยดีนะนักกิโหนบุจียงอินะ tell them about the conversation couch. นาตาเตเทสักดิ่งที่เป็นกิโหนาตุดพาฮีจีนะแกนดิ่ง Ethan, come sit with me. We're going to sit over here at the conversation couch. ยาอีตาเตเกียงอ่ะอีเจโนฮิตังอ่ะกิตุดนากิโหนาโตขมาตุคอมนี่จีดิ่ง I'm sorry, Mia. Right now I'm talking with Ethan. I'll talk with you in just a moment, but this is our conversation couch. ฮิตังอ่ะอูอสังกัมดังเตเกียงอ่ะนักขอพูดทุนกูเฮียนานาตัวกิโหพูดดิ่งฮิยงจีนะตัวกิโหนาโตขมาโนตัวดิ่งฮิวเต Yes, honey, I'll be there in just a second, but I'm with Ethan right now at the conversation couch. อูเตนะองนองกายสักนะองซ้ำๆขดิ่งนักนักพูดทุนละกูเฮียนานาเตตัวไอ้เจนะอูตัวกิโหพูดดิ่งฮิยงจีดิ่ง So, Ethan, what did you learn in school today? ตัวคิดเจนนาตาเตเกียงอ่ะอีเตโนนั่งสังปัญญาบังทุสินในยามจีดิ่ง How did you feel when that little boy pushed you? นลอมเต้นนังองโซนเจนนั่งบังจีขานซาในยามจีดงดิ่ง I'm so proud of you for not pushing him back. นโซนกิโลนัถูกิโลเป็นอ่างตั้งมาเมื่อไงทุปีมาเจจีดิ่ง Thanks for talking with me today. ตัวนี้นะฮิบังอ่ะอีกิโหลุงดำมาเมื่อยังจีดิ่ง Okay, let's go. ตัวคิดจะไปคิดดิ่ง Short, sweet, just starting a small conversation with your children. ต้มกิมจิงมาสาวเวทโลเบกหุ่นละดิ่ง Remember, you're training your child. ตัวเป็นนาตาเตวอปันตะนะฮิละมุพอกดิ่ง Imagine when your little girl is now a teenager. นาพอกดิ่งว่านาตาโนเตวเป็นกุมซอมและกุมชุมองวาลดิ่งนะ And she says, Daddy, I need to talk with you. ป้าโอกิโหนัวมิงองจีดิ่ง Let's sit at the conversation couch. กิโหนาโตขมาตัวนี้จีดิ่ง There's this boy that I really think is cute, เฮียภาษาโนปาเป็นอเมรหุยสายอามันองเกนดิ่ง but I don't know what I should do. ตัวคิดจะมันบางจีดิ่งก็ยามเทเกียงองจีดิ่ง You know how many dads would love to have that conversation? ป้าเตบังใจตัวบังอากิโหดิ่งเป็นเดียมจีนาเทยยาม Let me rephrase that. ดังอินาเกนเก่งนี่ Dads will be terrified to have that conversation. ตาเตป้าเตตัวบังอาซักเจนะอลุงชิมุปตาวินาจีนาเดียวเทโลอมฮี But how good they would feel to know that their daughter trusted them. อายังอินะตานูเตอินะตัวบังอาเกนจะโอ้กตานุนเกยงม่วงมาไม่จีเป็นป้าเตอ่างตังมาไม่ฮี All because they established a special place to talk together. บางยามจีเลยตัวกิโหนาโตขมาตุฮีเทียเลยนะกิโหวุฮี The last place that I want to talk about, thank you, buddy, อะตอบนะขัดหมุนขัดอมลาฮี is called the Bible wall. ลายเสียงโทกอมจีนะ And there are, sorry, was that all? There are a couple of things that you can, thanks, Ethan. He loves rocks. Well, ตายนะสวงเด็กมาแม่มา I'll take a piece of Guyman home with me. It's itchy. The Bible wall, there are a couple of things that you can do with the Bible wall. ฮีลายเสียงโทกอมจีตัวกิไซนะฮิเทเดียวปอดขนมฮี You can get those sticky notes. จะไหนเกนลายดัลกิฮอกกิเบลเทเตมาเดตัวลายดัลเตจังดิ่งฮิวเต And you can write down Bible promises. ลายเสียงโทกำเจียมเตลายเสียงโทสงกำเจียมอมเตเป็นเกลดิ่งฮิวเต And when your children are older, they can write down Bible promises. นาตาเตวจงอังกอลเจียงอินะอามาแล้วมันจงลายเสียงโทกำเจียมเตเกลดิ่งวิฮี You just choose some wall in your home. นาอินทรงว่ากอมก้อยเตียงขัดเป็นกอมเป็นโนเตลดิ่งฮิวเต Maybe it's in the hallway. เลียงละคานอาฮีทรงอินล้ำไปนาอาฮีทรงอิน Maybe it's in the kitchen ไอเกลอันฮวนบุกทรงอาฮีทรงอิน or in the living room. ไอเกลเลียงละคานทรงอาฮีทรงอิน And you start posting these sticky notes on the wall. ตัวกอมเตียนโนลายเสียงโทสวกำเจียมเตเป็นเกลลีนะเบลดิ่งฮิวเต Or your children draw pictures of Jesus or they draw pictures of Bible characters. นาปังเตนะอามาอาเกลสังนะสวยของอุกจุดินลายเสียงโทสุงอาเจสุลิมคอยจนตัวอามาฮินกเป็นอามาองสวยดิ่งวิฮี You put them on the wall. ตัวแต่แค่เป็นตัวกอมส่วนสักดิ่ง You do something. You see, the Bible talks very specifically about being able to visualize, being able to see the things that God is teaching us. ลายเสียงโทอินะอิตาเดมุเทดีนะอิปัตตะเดนมุเทดีนะจีนะอามิดมะมนจงอามุเทดิ่งหุ่นนะฮิลินะปันตะดิ่ง So there's an option. You can put sticky notes on the wall. You can put pictures on the wall.
kom te ha lai dal te hi zon lim te hi zon a building Heather went to Hobby Lobby and she bought, is it a blackboard or a whiteboard? A chalkboard. She bought a chalkboard. katanu na hobby lobby ya mi phiu to ki gel na song lai pi te ong le hi Because she's an old school teacher. ma yam si le amma pen ni dang la ya siama dan a hi And every week she writes a memory verse on that chalkboard. amai na tua mi phiu to song lai tunga lai gel den hi And so one of the first things that we see in the morning after we get dressed and go into the kitchen is this Bible promise. And when we invite friends and family over to eat with us, what do you think they see? The Bible promise. You can put scripture, you can put words to a song, you can put things on this wall that will remind your family about God. So we've talked about a few tangible things you can do in your home. There's the dinner table. There's the praying chair. There's the conversation couch. And there's the Bible wall. I want you to turn to someone next to you or someone behind you. Turn to someone around you and tell them one of those four things that you're going to do in your home. You have 1 minute. All right, turn to someone next to you and let's make this happen. Here, you can have this one. Thank you. Where did he get it? I don't know. Do you have rocks in the church? No? Maybe he went outside. Four things I can do it. No. That's cool. So, did you choose? Did anyone want to raise their hand and say which one they chose? I chose all Yes. of them. Which one did you choose? Prayer chair. Oh, the prayer chair. Okay, very good, very good. You have more rocks. I'll get them from you in a bit, okay? Thank you, buddy. Very good. Did anyone else choose something else? Yes. The Bible word. Ah, very good. Excellent. Excellent. In fact, if you own a home, I would try this. If you don't own a home, do not do this. In no ina hi kele kila ke ding wale to jong kisai ding hi in nane ule to jong kisai. You can actually buy a particular paint that allows you to draw on the wall itself. To kele la no le ding na bang ki sut the ding wale ko ma ki kat te mo ki khai te hi le ding hi te. Only if you own a home. In nane ule hi na suan the hi. Very good. Well, I want to close with this Bible text. It's Psalm 127, verse 1. Unless the Lord builds a house, they labor in vain who build it. It must be God who builds your home. So make it as free and open for Him to walk into your home and do what He pleases. Because if God is the center of your home, then you will train a child in the way they should go. And if you train a child in the way they should go, then when they're older, they will not depart from it. Thank you for your time.
Are there any questions that you may have pertaining to marriage or parenting? ta te ma kai na to ki sai hi zongin no pa ki kal sung hi zongina dot nop na neu hiam I dot nop am hia gen jang jang bo goi Or even grandparenting? o tu te ma kai da na hi zongina na dot nop am hia ta te ma kai dan he said when we say something the kids are crying or something like that why what is the problems why they crying Okay, so what to say in the situation when your child is crying? bang to ki sai dan bang dan again che ama ka phiam chi Is that what the question is? Okay. when yeah Okay. So we know that children cry because something is going on, right? chi le ama sung sim po khat om a hi hang the hiang to hang Maybe it's because they hurt themselves and they're experiencing pain. ba hang khat na ama le ama win na sa akap jong I the Maybe it's because they saw something happen that caused them emotional pain. to hi ke le la a hi khial na hang wen ama le mau ki suang na sa na akap jong I the Maybe it's because they're tired or hungry. to hi ke le jong gimina a gyal kial jong I the So one of the first things that you do when your child is crying, na ta te aka che na ama sa pen na hi ding wa if they're little, ana bang no a hi le is to make sure that you get down on their level. ama to ki kimina om ding hiu te Because then your child knows that you're paying attention to them. ama to ki kima tu sukina na om le o kapai na ke ong lung lu re chi pen ama the ding hi They're not having to look up at you and get your attention. ama ong en tu ding na om ke yun They have your attention, eye to eye level. mit ki kimina mit to kitang di na ho pi ding hiu te Hey, buddy, what's going on? You want to go sit with mommy and I'll be right there? Okay, go ahead. Let me help you down. And the next one. When you're on the same level as your child, now you can communicate with them. to bang na ta te to mit tang ki kimina na ki ho le ama to suak ta na ki ho the ding hiu te Now, it depends on what they're used to. ama I hi ngei na to jong bel ki sai in te I sai ngei dan to Are they used to you giving them a hug? ai ke an no pom mun ki pom diak na hiu le jong Are they used to you playing with their hair? toy ke le asam hu ya da na asam lon sak na hi ngei a hi le Are they used to you holding their hand? toy ke le a khut te ke len kho ma hi jong in Whatever they're used to, make sure that you do that to help them to calm down. ama I he na ka na te atop thik na ding in a hi ngei khat pe nu hi to hi ding hiu te Because as we know, it's really hard to talk when you're crying. ba em chi le aka che na thu gen ding ben hak sama ma hi Let's go down with mommy. So, number 1, get down on their level. namba khat na ama to ki kimina kun suk ding Number 2, help comfort them. to ki che na khalum su ding And then see if they can open up and share what's going on. tua bangina ama to hoi ta lung lut dia na om le jin alung sim tong ama ong gen ding hi Did that help? ong na dot nop tua hiam chi Okay. Any other questions? adang ele here I would say, of course, use common sense as well. If they're crying because you gave them a spanking, then you already know. Is there any way that we can how the teenage can openly say something? How can in order to say openly, how can we train them so that they can openly? So tell if how do you something happened or- how do you create an open conversation with a teenager? koi chi bangina tua hi kum som la kum thum tung sia te no koi chi ba ki ho ne yam to jong ki sai ding hi Correct? Okay. This is not going to happen overnight.
จานขัดช่วยนะตัวเป็นน้องเปียงเจ้าดิ่งฮิโลฮี What you are building is trust. นำมาขณะกิมวนนะองมวนนะดิวนางนาลามุกูดิ่งฮี Let your yes be yes and your no be no. นักเกนขัดเป็นฮีนัดจิวเลยฮีจิสวกดิ่งฮีเกนัดจิวเลยฮีเกจิสวกดิ่งฮิวเต Let your yes be yes and your no be no over an extended period of time. ตัวฮีนัดจิเตฮีฮิโลนัดจิเตฮีโลเป็นตัวพี่ขัด